Iniciamos jóvenes en pantalla de video. Sonido magnífico. Damas y caballeros, damas y caballeros, bienvenidos a un nuevo concepto de la música sonidera. De la música sonidera. Oye, mujer. Sonido magnífico, el auténtico y original. No tengo explicación. Con la alta tecnología en audio, video y música computarizada. Sonido magnífico. Desde la tierra que nos vio nacer. Desde San Miguel, Calixitla, Chilchotla, Puebla. Llega con su música y el buen sabor. DJ 8 Mix. Con los ritmos vanguardistas de las nuevas generaciones. Cumbia. En el micrófono, Martín Hernández. Cumbia. El sabor de la cumbia de los hermanos Hernández, Martín y Guadalupe. Sonido magnífico. Esto para ti, sonidero. Y por supuesto, las cumbias poblanas. Las cumbias poblanas. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas. Bachata. Ya me han informado que tu novio es un insípido aburrido. Rock and roll. Mix. Hermanos Hernández. Queda con ustedes el magnífico del sabor desde San Miguel Calixitla, Chilchotla, Puebla. Comenzamos en 3, 2, 1. Iniciamos. Sonido magnífico. Damas y caballeros, buenas noches. Sean ustedes bienvenidos hoy. Estamos iniciando labores, bienvenidos, señor. Estamos iniciando labores, jóvenes, bienvenidos. Esta noche trabajando en el barrio Corazón de Jesús. Por supuesto, el servidor, Sonido magnífico. Iniciamos, buenas noches, bienvenidos. Y que ustedes se diviertan a lo máximo. Estamos iniciando labores, bienvenidos. Bueno, pues mis amigos nuestros, estamos listos ya. Estamos listos para dar inicio
Hoy en este bonito programa, claro que sí, damas y caballeros. Esta noche saludando a los festejados, por supuesto para Fernando, Fernanda y Anthony. Esta noche festejando primeras comuniones y claro que sí, por supuesto. Saludando a la madrina Leticia Rosas, por supuesto, enhorabuena. Bueno, pues mis amigos, como siempre saludando a toda la gente bonita que hoy y ya nos acompaña, bienvenidos. Buenas noches y que ustedes se diviertan hoy en este magnífico lugar. Bueno, pues bien, amigos nuestros, vamos a continuar en esta noche. Ya estamos listos para dar inicio a este bonito programa. Así es que vamos a iniciar con el primer numerito de la noche que tenemos para toda la gente que ya nos acompaña en este sitio y en este lugar. Vamos a bailar, jóvenes, el tema se titula así. Ánimo, chamacos, vamos agarrando parejita esta noche. Vamos a bailar y dice... Vamos a bailar. Sonido magnífico. Ánimo, chamacos, buenas noches, iniciamos. Iniciamos, jóvenes. María es mi amor, Vamos a bailar cumbia sabrosa, ándale. con ella vivo la Red muy suave esta noche, dice. Sonido magnífico. porque la quiero de verdad. Por eso, Mari, por favor, dame tu mano y continúen siempre. Esta noche saludando familia Rosa, De todo por supuesto familia Hernández, ándale. Estamos iniciando, buenas noches. Vamos a darle sabroso esta noche, ándale. Sonido magnífico. Que Dios me Ándale como dice. Ándale que venga el saborcito rico. que no volveré a ser Esta noche trabajando corazón de Jesús. vida feliz. Ándale ritmo y sabor, ándale. Sin morir, si estoy viviendo por ti. Ándale, vamos a bailar esta noche, jóvenes. Estamos iniciando, ándale. Ritmo. Ándale, ¿cómo se llama? María es mi amor, solo con ella vivo la felicidad. Ándale, ¿cómo dice? Nadie más podría, Estamos iniciando labores hoy. que la quiero de verdad. Por eso, Mari, por favor, dame tu mano y con Ándale, vaya el sabor esa noche. desde todo que más te puedo Sonido magnífico. feliz. Ándale, que venga el sabor. Que Dios me ayude a morir, y aunque no volveré a ser en esta vida feliz. Esta noche saludando a la familia Hernández Rosa. Ándale, que vaya el sabor. Sin morir, si estoy viviendo. Ahí está para los festejados. Ahí está para Fernando, Fernanda, Anthony. Esta noche festejando primeras comuniones y dice... Y por supuesto...
Y por supuesto saludando a la madrina Leticia Rosas. Continuamos. Bueno, pues amigos nuestros, ahí damos el numerito de la noche, claro que sí. Esta noche saludando a toda la gente bonita que hoy está acompañando en este sitio y en este lugar. El muchacho, la madre, que es lo más grande del mundo. Por eso, Bueno, pues amigos nuestros, vamos a seguir adelante con más música sabrosa hoy. porque tiene a su mamá, que todito se lo da, no tiene que trabajar, porque tiene a su mamá. Bueno, pues mis amigos nuestros, vamos a continuar adelante. Hoy apenas estamos iniciando labores, bienvenidos.